Tere õhtust siis kõigile. Panin selle kena rahuliku muusika kinni, et ise rääkima hakata. Nagu ma aru saan, siis keegi märku ei andnud, et tema muusikat ei oleks kuulnud. Järelikult on heliseadetega kõik korras ja võime alustada. Mina olen Mari Tõnisson. Hetkel istun siis Tartus oma kodus. Minu töökohaks on Tartu Hiie kool ja veebiseminar on siis suurepärane võimalus rääkida sellest, millest rohkem tean ja teil igal ühel siis viibides seal, kus te olete, kuulata, sest tundub, et huvilisi meil on siia päris mitu tükki kogunenud. Head seda aastat teile ja millega siis Edwin ning meile uuel aastal siis vastu tuleb või meie õigemini temale vastu läheme, et sellest siis juttu tulebki. Ma kõigepealt paluksin teil kasutada selle sama Adobe Connectioni suurepärast võimalust tõsta kätt. Ja tõstavad käe ainult need, kes ei tea Edwinning Twin Spacest või siis põhimõtteliselt Edwinningus tegutsenud ei ole ja Twin Spacest ka midagi ei tea, et siis ma saan oma juttu sättida. Osad käed juba tõusevad, aga käe tõstmine on siis slaididest üleval pool, seal on üks jukene mehikese kujukene ja seal on võimalik kätt tõsta. Et vaatame, mitu inimest meil on, kes Edwinninguga kokku puutunud ei ole, et siis ma sätin oma jutu selliselt, et kõik aru saaksid. Hetkel tundub, et on neli. Et olgu siis ette öeldud, et te võite ka selle käe nüüd alla lasta sealt samast nupust. On võimalik valida siis käe alla laskmine. Väga hästi, meil on kord nagu koolis, kord nagu heas koolis. Kui osadel inimestel nüüd Edwinninguga täiesti kokku puudub, siis võib, et osad asjad jäävad arusaamatuks. Kuna ühe tunniga Edwinningut siiski päris lahti ei seleta, selle jaoks on meil omad koolitused, meil on veebikursus ja nii edasi, et kõige lõpuks võime jagada siis linki, kust kohas saate informatsiooni ja kõige tegelikult paremat infot saate edwinning.net enda lehelt. Et täna siis jutt tõesti Edwinningu ühest kõige olulisemast osast, milleks on Twin Space ja algajad ilmselt saavad päris palju juba siis aimu, mida see Twin Space endast kujutab. Ja edasi jõudnud, kes on eelmise Twin Space'i versiooniga kokku puutunud, nemad saavad siis ülevaate sellest, mida muutunud on võrreldes eelmise versiooniga. Minul on abiksin siis Ingrid Maadvere. Ma ei tea, kas ta on nüüd EENSS või on ta EENSS2. Nemad oma nimesid siin ei kanna ja on olemas ka siis Eesti. Aha, Ingrid on number 2. Ja järelikult EENSS-i nime kannab siis Laura, kes ongi meie Eesti NSS. Nii, kirjutab tere, ta ütleb meile, et mul on kaks abilist, kui kellelgi on küsida, siis siia samma alla chati nurka võite julgesti kirjutada, et nemad võivad vastata, sest mina võib-olla jälgin slaide. Üks soovitus on veel. Need slaidid, mida ma näitama hakkan, osadel on info üsnagi väikeselt, sest ma ei hakka jagama oma ekraani, sest sel juhul mul hiir liigub seal siia sinna ja sellest saaks halvema ülevaate, vaid ma tegin tähtsatest kohtadest ekraani tõmmise ja märgistasin need lausa ära, et
järgnevalt siis need, kes tahaksid korduvalt vaadata või need, kes täna osaleda ei saa, tahaksid vaadata seda TwinSpace'i uuenduse võimalusi, siis slaidide pealt oleks parem vaadata. Aga praegu teie ekraani pilt on selline, et minu noogutav nägu on siin ja siis on need osalised on meil siin ja chati nurk ja siis kõige suuremalt on esitlus, aga esitlusel on paremal nurgas võimalik, ma arvan, et teil on ka võimalik ka seda esitlust panna suuremalt, et nii, et ta on teil korralikult üle ekraani, et mina isiklikult ma enne proovisin läbi ja mulle tundus, et niimoodi paistis rohkem kui see veidi väiksem vaade. Et kas teil on, kui te olete tavaline nii-öelda osaline kuulaja, siis kas teil on üleval paremal nurgas selline koht, kus saaks suuremalt üle ekraani panna esitluse? Suurepärane. Kui on, siis kes tahab, panke suuremalt, kes ei soovi, vaatab siis väiksemalt või vaheldumisi saab. Suurepärane. Aga laseme siis edasi. Sellest aastast siis 2019 selline ilus uus aasta kingitus. E-Twinning tegi siis kõikidele e-Twinniatele, uutele ja vanadele üllatuse. Kingituse, kas see nüüd kõiki rõõmustab, uuendused väga tihti tegelikult õpetajad kui vanaga harjunud ei uuenda. Uuendusi vastu nii-öelda ei taha võtta, ehk nad ei rõõmusta ja ausalt öeldes olen oma kolleegidelt kuulnud ja ka ise ehmusin algul ära, aga kõikide uuendustega ju samamoodi on, et algul ehmatad ära, pärast hakkab meeldima. Aga vaatame, mis siis uuenenud on. Ilmselt osad teist juba on sattunud sinna ja ka osad asjad endale selgeks teinud, aga vaatame üle need, mida e-Twinningu siis keskne kasutajatugi välja tõi. Muutunud ei ole siis mitte e-Twinning Live ise, minu e-Twinning Live'i töölaud on ees, vaid muutunud on kaks kõige tähtsamat tegelikult alajaotust, mis on üleval märgitud, on siis mul on ingliskeelne praegu see esileht siin, et My Groups ja My TwinSpace, ehk siis grupid ja TwinSpace. TwinSpace'i hakkan nüüd näitama. Gruppide kohta on see jutt, et tegelikult on kõik üsna sarnane muutuste poolest, mis TwinSpace'is. Nii nagu see gruppide selline ülesehitus, kus õpetajad said osaleda ennast huvitavates töögruppides, nii Eestisisestes kui rahvusvahelistes, ainealastes, laste vanuse, mille iganes järgi, et see gruppide sisu ja kogu ülesehitus tegelikult oli varem TwinSpace'i sarnane ja on seda ka praegu. Aga TwinSpace on siis e-twinningus see koht, ma nüüd algajatele ka paar lauset ütlen, see koht, kus kohas toimubki projekti töö suures osas. See on pikem jutt, mis seal kõik teha saab, aga TwinSpace on siis see, mis muutused praegu läbi tegi. Kõige esimene, mis silma hakkab, on loomulikult uus välimus. Ja kui arvata, et see välimus on nüüd hirmus atraktiivseks läinud, siis vale puha. See uus välimus on just läinud hästi selliseks müravabaks, seal on kõige olulisem ainult, isegi ilusad väikesed sellised projektide sellised päisepildid esimesel sellisel vaatlusel ei paista, et kõige suurem esimesel vaatlusel muutus on see, et välimus on muutunud. Aga ta on muutunud nii selliselt, et igaüks saab aru, milles asi on, sulatud projektid on allpool ilusatisti sellistes rohelistes kaustades. Nendega saab teha täpselt samu asju nagu varemgi. Kõik, mis projektid on suletud sul, on täiesti olemas, nad ei ole mitte kuskile kadunud. Ja minul on praegu aktiivseid projekte ainult üks, nii et selle pealt ma siis praegu teile tutvustan. Ja kui selle kausta peale klõpsata,
siis selle projekti ja Twinspace'i siis ka lahti saab. Aga teine asi siis, mis on, ma enne kausta lahti ei võtnudki, et kus siis ülejäänud asjad on. Et ülejäänud asjad on sellisel tuttaval moel, see, nagu Google'il on sama, täpselt samasugune märk tegelikult, et kõik asjad on kenasti sellise üheksa väikese ruudukese all peidus. Seal on portaali saab otse, laivi, enda Edwinning laivi lehele saad otse, gruppidesse, Twinspace'i, kui sa oled kuskil mujal, eks ole. Siis Learning Lab'i, kus saab siis koolitusi või igasuguseid kursusi vaadata. Ja minul ja mitmetel siis veel on olemas siis, kellel on rohkem õigusi, on see NSS-i desktop ka, aga üldjuhul siis seda tavakasutajal ei ole. Nii, aga läheme edasi. Kui mina olen nüüd Twinspace'i enda selle ühe ainsa, mis mul praegu käib, selle projekti Twinspace'i lahti võtnud, olen saabunud esilehele, siis on seal kolm olulist asja, millele tahaksin tähelepanu pöörata. Esimene on see, et see esipilt väike, mille juurde on mul kirjutatud pildid paigast ära, see minul on juba paika pandud, aga kui te võtate lahti projekte, mis on juba enne seda uut versiooni tehtud, siis need pildid vähemasti minu nii vanadel projektidel, paljudel, kui ka sellel uuel käimasoleval projektil, olid tiba tillukesed ja kuidagi ühes nurgas. Nii et mingisuguste ümbermuudatuste tõttu on siis need pildid üsna sellised veidral kujul, aga see ei ole ju keeruline muidugi see üks päise pilt siia siis tagasi panna. See käib ainult siis tõesti selle sellise sissejuhatava esilehe pildi kohta. Et ülejäänud pildid on sisus on, olid igal juhul paigas vähemasti minu projektis. Teine asi, mis siis, noh, välimus on nagu nii muutunud, eks ole, aga selle all siis, kus muidu varem oli projekti päevik, siis tegelikult on see projekti päevik seal endiselt. Sinna saab luua postitusi, nii nagu varemgi sai luua. Aga mida siin saab, ja tema nimi on nüüd, siin all on värskeimad uuendused. Ja ta on sellepärast, et seal ei paista mitte ainult projektipäeviku asjad, vaid seal saab filtreerida. Filtreerimiseks on siis kolm, see on nüüd paistab väga väikeselt seal, et mina ka suumisin endal või panin suuremaks selle täisvaate. Esimene on seal, et kõik paistavad, mis üldse on tehtud. Teine on siis kasutaja järgi ja viimane see süsteem. See süsteem on selline nagu veider nimetus selle asja juures, aga see süsteem tähendab seda, et see, kui keegi on loonud sinna teie projekti partneritest või teie ise on loonud sinna lehti juurde või et see nüüd kajastub ka tegelikult nüüd ühes kohas. Aga see ei paista loomulikult netis välja. Ja mis on veel vahva on see, et ma saan vaadata, et kes on samal ajal online minu projekti partneritest. Et sellel hetkel, kui mina seda ekraani pilti seal tegin, olin ma üksinda seal, aga siin võib täiesti vabalt olla teisi projekti partnereid, kes on sees ja siis on tore vaadata, et keegi on samal ajal sees. Ja muidugi, kes siis keelab. Seal all on kohe ju vestlusega võimalik liituda, eks ole, et võite kohe ka vestlema hakata, kui tahta. Ja endiselt, kui on küsida, siis kohe kirjutage chati nurka. Läme edasi järgmise lehe peale. Ülevalt siis menüüst liigun vasakult paremale. On leheküljed. Leheküljed on nagu leheküljed ikka. Seal väga suuri muudatusi nagu vaates tähendab ei olegi. Noh, nad on muutunud selliseks ilusamaks, võib-olla natukene ümaramad nurgad ja selline. Aga tahaksin näidata ära seda, millel mul ring siin ümber on, on siis lehekülgede järjestamine. Et see asub nüüd selle
niisuguse nooltega risti peal ja kui see avada, siis avanevad kõik leheküljed ülevalt alla niisuguses sorus. Ja kui hakata alalehekülgi liigutama, see on jälle võtad kinni ja muud kui vead, alalehekülgi liigutama, siis on nad rohelise värviga ja kui lehekülgi endid, siis minu arust oli sinise värviga. Ja mina ei julgenud tegelikult kasutada, meil on käimasolev projekt ja ma ei julgenud kasutada kustuta kõik muudatused, sest ma ei tea, kas see on nüüd see viimane muudatus, mis ma tegin, et ausalt öeldes mina seda kuskilt välja ei suutnud lugeda, et millise muudatuse ta mul siis ära kustutab et või lööb mul päris tühjaks algusest peale, kuigi seda ma ei usu. Et kes uut projekti hakkab tegema, see võiks proovida. Et siukse vana projekti peal ma ei julenud proovida. Lehtede liigutamine oli see. Ja lehtede juures nüüd uue lehekülje loomine, et minul on terve rodu siin lehekülgi olemas, siis loo uus lehekülg või loo lehekülg on all, siis selle juures on nüüd muudatus järgmine. Muudatus on selline, et leheküljele tahame ju meie panna sisu ja pilte ja teksti ja kõike. Kui varem sai seda kohe hakata seal samas lehekülje peal nagu tegema, nii nagu ikka, kui hakkan midagi lisama, siis oli ta ühes aknas kohe seal paremal üleval. Aga nüüd on ta toodud siia lehekülgede menüü alla nupukese või sellise kolme nupuna, kus on kirjutatud, et lisa sellele lehele sisu. Et kes on veebilehti teinud või mingid blogisid pidanud, siis tegelikult mõnedes keskkonnades on veel üsna sarnane tegelikult variant olemas. Et esimest korda lehte luues peab selle sisu siit valima, et ei piisa sellest, kui ma seal üleval selle pliiatsikese peal klõpsan. Et sellest ei piisa, vaid tuleb esimene kas või üks täht tuleb ära valida siit alt vasakult, et lisa sellele lehele sisu. Ja loomulikult videod ja pildid ja kõik tuleb sealt. Aga see pole veel kõik. Kui mingisugunegi sisu on lisatud, kas või üks täht või üks pilt, siis vaadake, missugune suurepärane joonis nüüd. Noh, see minu enda tehtud on ju. Ja mida see endast kujutab? See kujutab seda, et sellel samal nupul, mis on ülemine siin vasakpoolne, kus on sai lisada pilti ja videot ja teksti, siis selle all on järgmine nupp, mis on uus. Selle nimi on Twin Board. Selle all on veel üks nupp, mis on küsitlus. Saab küsitlust lisada. Ja nüüd see suurepärane nool, mis mul siia tõmmatud on. See tähendab seda, et ma oleks muidu nii väikeseks ajanud selle vaate, et me ei oleks midagi näinud. Selle all on nüüd võt, need kõige tegelikult olulisemad ja meid huvitavamad nupud on see, et kes seda lehte näha saab. Et kui me lehte teeme, siis kas näevad kõik internetist, Twinspace'i liikmed, ehk meie projektipartnerid või siis ainult mina ja teised administraatorid. Et automaatselt on ta mina ja teised administraatorid. Ja see on üsna all, eks ole. Et seda tuleb alati siis kerida, et sinna välja jõuda. Ja viimase peal on siis see, et kes saab seda lehte toimetada. Et kes eelmist versiooni mäletab, siis need nupud olid teises kohas. Need olid lehe juures kohe üleval, üsna sellisel kompaktsel moel. Nüüd on nõnda moodi. Ja siis, kes saavad toimetada, et see valik oli täpselt sama eelmine kord samamoodi, et kas õpetajad ja administraatorid või siis annate siit juurde õpilastele või õpilastest administraatoritele õigusi või lausa külalistele. Aga siis kaks uut asja, Twin Board ja küsitlus. Neid võimalusi enne ei olnud, mida on võimalik siis lehtedele lisada. Vaatame,
Twinpood. Twinpood ei ole tegelikult, kui ma ütlen sõna Padlet, siis kõik saavad aru, ma arvan, peaaegu, et Twinpood on tegelikult üsna sarnane Padletile, nii et ta on selline TwinSpace'i sisse ehitatud veebisein, hästi mugav, kus saab siis lisada kas ainult teksti, nagu siin vasakul näha, pilti, faili, videot. Video oli küll ainult YouTube'i linkina. Et Vimeo, tausalt öeldes ma ei proovinud, aga seal oli kirjutatud, et ainult YouTube'i link. Või siis URL-ina, noh, siis võib ka kuskilt mujalt ju tõsta, eks ole. Kõige variante ma ei proovinud seda, et ma proovisin siis pilti, teksti ja YouTube'i videot, nagu siin mul ühes näites on näha. Ja kes on siis selle tõstnud, see saab ka muuta pliiatsiga või siis ära kustutada prügikastiga. Nii et selline sisse ehitatud veebisein, väga mugav, ilus ja selle nimi on siis Twinpood. Ja teine uus asi siis oli, iga üks oma küsitluse nagu tegemist kujutab ette, küsin, annan mingi valiku vastuseid, neid võib siia panna, ma ei tea kui palju, mina panin 4, ma rohkem ei hakanud panema. Ja siis tekib ilus väike küsitlus sinna samma lehe siis, ma ei tea, algusesse või keskele või sabasse, kuhu te selle panete või mitu tükki. Ja kui sisse loginud kasutaja on ära hääletanud, siis tema rohkem hääletada ei saa, muide, seda ma proovisin ka, et ilmub siis ka see, et kes kuidas on, või noh, mis, mitu häält on mingisugusele vastusele antud. Et see ka kindlasti leiab projekti töös päris usinasti kasutamist, sest tihti on vaja teha mingisuguseid arvamuse või mingeid muid uuringuid, et ma arvan, et nii Twinpood kui küsitluse lisamise võimalus on küll väga head selles uues TwinSpaces. Või mis te arvate? Muidu alati pidi otsima ja tõstma seal ekstra lehtede peale kuskilt mujalt keskkonnast. Nii. Keegi tahab miskit vist küsida või tahab takka kiita. Uus ja huvitav tahab harjumist. No selge see, et tahab harjumist. Et küll me harjutame, mis meil muud ikka teha on. Ja just väga hea. Igal juhul tõesti kutsun üles kasutama ja mul ka kohe tekis ka sellega seoses mõte, et siis ei lükkagi seda võimalust nagu kuskile kaugemale, vaid see on nii mugav kohe ära teha. Et meie projektis on ka praegu pooleli, noh, ta on poolik projekt ja tegelikult oleks hea teha praegu õpilastele, meil on õpilased ka kõik pundis seal, et teha õpilastele üks selline vahe nagu küsimustik, et ma ei tea, kas või nende rahulolu või meil on hobide teema oli praegu, et kuidas nad, mis nad selle kohta üldse arvavad, et saaks kiiresti kohe mingisuguse ülevaate, sest kui partnerid on ju erinevates riikides iial ei kohtu, et siis on hea saada üle neti kiiresti teada. Küsitlusele pilte, kui mina siit peale vaatan, siis ma ütlen, et ei saa, sellepärast, et kui me vaatame siit vasakult, siis tegelikult on siin võimalik lisada ainult teksti. Eelvaade, okei, salvesta, et siin muid ei paista ja väikse plussiga saab lisada lihtsalt uue teksti ja rea juurde. Ja et seda siin ei paista vähemasti. Ja see ongi poll. Ja. Poll või poll, oleneb mist Eesti piirkonnast pärit. Niimoodi, aga läheme edasi. Iga lehe lõpp
lõppu ja ma võtsin ühe , see oli siis uue lehe tegemine ja tegelikult muidugi ka vana lehe tegemine , aga uue lehe erinevus oli siis see , et kohe ei saa hakata sisu lisama , vaid tuli siis sealt vasakult alt äärest otsida üles , kus see sisu lisamine käib . aga kui on nüüd vanu lehti nii-öelda , mina võtsin näiteks ühe vana lehe praegu , siis uus on see , et kaks seda editi või siis õigemini siis muutmise pliiatsit on , noh , ja prügikasti ka selle kõrval . et ülemisest saab muuta siis seda pealkirja , mis sa oled leheküljele või keegi on pannud ja alumisest siis sisu , mis on pealkirja all . nii et kaks korda , see võib tekitada algul ilmselt natuke segadust , et nagu tahaks muuta , aga , ja nagu vajutasin pliiatsile , aga vajutasid hoopis teise asja muutmise jaoks . ja mis asi on veel uus , on see , et ükstapuha , mida te muutma või mingit lehte tegema hakkate , siis selle all on kogu aeg , tekib selline nupukene , mis soovitab või õigemini annab võimaluse teil avada või luua arutelu . nii et uus TwinSpace kutsub kõvasti suhtlema , arutlema . kasutage siis seda võimalust . vaadake , kuhu ta välja viib , tegelikult ta viib foorumisse . et ja kuidas ta siis teie sinna lehele üldse klapib . aga ükstapuha , millise lehe lahti võtate ja teda muutma hakkate pliiatsiga , nii see sinna tekib või õigemini nagu kogu aeg ta seal asetseb ja soovitab . aga see on loomulikult vabatahtlik . nii et kaks edit nuppu ja arutelu võimalus . nii , minu , ma oleks neid H-tähti siia rohkemgi võinud panna . kui üldse keegi aru saab , mis asi see siin on , siis see on nüüd siis see , kui mul on lahti see eelmine leht , kus ma tahaksin seda lehte nüüd muuta , näiteks midagi sinna juurde lisada , siis tegelikkuses näeb ta välja selline , et ühe ekraani peale ta ära ei mahu , ta ei mahu ka kahe peale . ma arvan , et ta tegelikult ei mahu isegi võib-olla kolme peale . mis tähendab seda , et tuleb kerida , kui te tahate anda muutmise või vaatamise õigusi näiteks seal all , siis tuleb kerida alla välja alati . sama on ka see , et selle polli ja Twinboardi tegemise nupp ei paista ka üldse algul välja . nii et võib-olla siis märksõna , et mis me ohime , vaid kerime , oleks võinud selle asendada hoopiski sõnaga , et kerime , õpime kerima . see on nüüd selline muudatus siin või õigemini siis nüüd te näete , et miks mul see suurepärane noolesüsteem seal oli , et üksteise all asub palju asju . menüü all , kõige tähtsam asi all . nii . aga nüüd , kui me mingit veebilehte tahame siis seal ehitada või siis ka muuta , no mina panin praegu muutmiseks , sest mul siis ilmub tõesti , et täpselt samasugune nagu seal iga veebilehe juures ja igas süsteemis , kus midagi veebilehe sarnast luua saab , on see , et sinna saab midagi lisada . pildid , videod , need on kõik on samade märkidega ja kõik on tegelikult niisugused väga tuntud , need juttu ma arvan juurde ei vaja , aga mis ma arvan , vajaks siia ja mis on praegu siin TwinSpace'is ka muutunud , nüüd üsna suuresti on sisu poolest muutunud see nii-öelda HTML koodi või siis embeedimise võimalus . ja see kannab nüüd nime , ta on selle väikese siis maakera märgiga ja see kannab nüüd nimetust see iframe , eks ju , et kes midagi HTML koodist teab , et siis see on ka üks võimalus nimetada seda heal lapsel mitu nime . et selle nimi on siis nüüd iframe ja vaadake , mis nüüd siis muutunud on . kui varem
embeedimiseks ehk HTML koodi kleepimiseks kuskilt väljastpoolt siia TwinSpace'i või sageli see on mujal ka niimoodi , pidi kleepima siis terve selle pika selle iframe'i koodi , millel mul nüüd siin rist peale on tõmmatud , siis nüüd on see tehtud väga mugavaks . Ma proovisin läbi mitmete erinevatega , tuleb panna ainult URL ehk siis seesama aadress ainult . näiteks seesama Learning Appsi mingi konkreetne harjutus on mul seal ja ma ei pea enam kleepima seda pikka aadressi , õigemini ta sinna URL-i auku ei klapi isegi , ta ei lubagi seda sinna panna . ainult lühike aadress . kui teil on mingi muu vahend , Padleti proovisin mingit , ma proovisin veel mitut , aga kõik need , millega mina proovisin , need töötasid . jah , see on tõesti mugav . ja see teeb eriti lihtsaks nende inimeste töö , kes nagu selle koodi kleepimisega ei ole kunagi kokku puutunud ja nad sellepärast juba jätsid selle tegemata . et mina oma nende partneritega , osadega , kes ei ole sellel alal teadlikud , siis nad kogu aeg tegid , noh , nad viilisid nii-öelda või üritasid kõrvale nagu kõrvalt minna , et vältida seda pika koodi kleepimist või õigemini ülesleidmist ja see hirmutas neid . aga nüüd , kui ma ütlen , et tuleb kleepida ainult see lühikene aadress , siis veebiaadressist ehk URL-ist saab igaüks aru . just , see on tõesti lahe . jah , aga tõesti , et proovige siis erinevaid keskkondi sinna sisse tuua , et mina ei proovinud väga paljusid ja oma tutvustavas videos , mille lingi ma pärast annan , nad ka ei maininud selle kohta , et vot mõni asi töötab või mitte , sest eelmises versioonis tegelikult osa koodi tuli ju ümber kirjutada , et nad üldse töötaks . aga äkki nüüd on see siis suures osas lahenenud . vot selline uuendus ja selle nimi oli siis iframe , saime ka siis hakkama selle uuendusega tutvumisega . nii , materjalid , materjalide osas mul mitte midagi öelda ei ole , sest materjalid tähendab siis igasugused pildid , failid , video ei ole mitte siis , et ma hakkan siia tohutuid videosid üles laadima , vaid need on siis URL-i ehk siis linkimisega , nii nagu nad varemgi olid . Ei ole , mahupiiranguid ei ole siin muudetud , kõik on samasugused , aga see väike roosa peal kiri siis viitab , mida minu arust ka varem ei olnud , vibutab siis näppu sellele , et vaadake , et autoriõigustega nagu noh , nii-öelda selle kõigega arvestaksite ja turvalisusega nagu turvalisusele tähelepanu pööraksite , et selline jutt on seal . ja nende laste piltide kohta kindlasti see käib ka , et sihuke kolm rida teksti ja seal on veel võimalik edasi lugeda . et siin midagi muutunud ei ole . ja need , kes kokku ei ole puutunud , siis kõik pildid ja videod , mida te tahate sinna , mis eelmisel lehel oli , lehekülgedele lisada , need tuleb eelnevalt tõsta siia materjalidesse . et selline copy-paste süsteem TwinSpace'is ei tööta , et kui tõstan kuskilt , vaid pilt ja video tuleb enne paigutada siia või ka muu fail tuleb paigutada siia materjalidesse ja selle kaudu siis saab lisada , kui on pildi nupu alt pilti ja video nupu alt videot ja muu faili nupu alt muud faili . aga uuenduste seisukohalt siin midagi muutunud ei ole . Need olid siis materjalid . järgmine nupp on foorum  ja ka foorum ei ole tegelikult muutunud , tal on küll välimus läinud selliseks , üsna selliseks nagu noh , selliseks kastiliseks , et kui te praegu vaatate alt vasakult , siis on seal noh , meil on näiteks praegu kaks ainult teemat avatud seal projektis , on õpetajate esitlused ja õpilaste omad , et nad on sellised üsna
üsna selliste suurte kastidena, et see on ainult kujunduse küsimus, et see sisu on seal täpselt sama. Ja siis on võib-olla ainus, ma ei hakanud sellele siia ringi ümber panema, et kui te näete, et siin on niisugune väikene nagu nõel, et selle nimi ongi, eesti keeles on ta see loolõim, noh, inglise keeles oli ta vist see pin, eks ole, et see tegelikult hakkab siis looma seda sisu foorumisse, et niisugune märk on seal loolõim. Vähe veidralt nagu kõlab, aga eks te ise katsetate, et sealt siis saab seda luua. Aga saab niisama ka, siin on ka loo arutelu ja iga arutelu teema juures nagu ikka foorumis, et sisuliselt muutunud midagi ei ole. Foorum oli see siis. Järgmine ülevalt võttes on siis veebikohtumised, ka seal ei ole midagi muutunud. Veebikohtumised siis tähendab seda, et kui keegi on nii-öelda online samal ajal sees, siis ma võin temaga koos kokkuleppel siseneda sinna vestlustuppa. Tema peab ka sisenema ja siis seal saaks chatida. Ja organiseerida, vaatake kui huvitav, siin on niimoodi, et see sisene vestlustupp on nagu tõlgitud ja siis online meetings ja see organize on online meeting ei ole tõlgitud. Aga noh, jõuab. Siis selle online meetingu ehk siis veebikohtumise korraldamine on täpselt samamoodi, et ta kasutab siis seda vahendit, mida meie praegu, aga seal siis tuleb eelnevalt see aeg kinni panna, et kui mul praegu tekib tahtmine või mõte seda teha, siis seda praegu teha ei saa, vaid ma pidin selle ikkagi eelnevalt kinni panema mingid tunnid. Ja siis kindlasti selle Kesk-Euroopa aja järgi, eks ole, mis on meiega üks tund nihkes praegu vähemasti. Mina alati vaatan järgi. Z-time online. Ja see on ka endine, et õpilased seda luua ei saa, eks ole ise. Seda saab teha ainult õpetajast administraator ja, ja see sama õpetaja peab ise nagu kohal ka olema, siis tema peab selle käima panema. Et kui tahta lapsi suhtlema panna, siis nemad ise selle vahendiga suhelda ei saa. Vestlustuas saavad sellest, kirjalikus saavad. Ja vestlustuas need vestlused veel salvestatakse ka. See oli varem ka tegelikult sama. Nii, et siin muutunud ei ole. Ja liikmetes, ega liikmetes ka sisuliselt midagi muutunud ei ole välja arvatud see välimus. Ja näiteks praegu selleks hetkeks, kui ma seda veebis olles seda ekraanipilti läksin tegema, siis oli mul juba kaks partnerit ka kohal, et põhimõtteliselt oleks võinud nendega ühendust võtta selle vestlusgrupiga või noh, kui oleks tahtnud. Aga seda on jah päris vahva vaadata, et kui palju siis su partnerid seal sees istuvad. Et on muutunud siis valdavalt see, et on välimus selline, ka selline kastilisem. See kontakt, mul ring ümber küll ei ole, aga kontakt on see koht nüüd. Varem sai ka oma liikmetele kirju saata, aga selle kontakti alt saab siis valida. Kas seal lapsed ainult või ükshaaval või kõik õpetajad või gruppis seal. Ja millele ma ringi ümber tõmbasin, siis see on nüüd vähemasti siis üks uuendus on see, et siin saab kahes vaates vaadata. Et praegu see vaade, mis siin on kaks A tähega osalist paistavad, ülejäänud on kõik seal allpeidus, on selline kastivaade, aga kui panna listivaade, siis on nad sellises kokkupressitumas vaates. Et sisuliselt sama. Ja ma näitan ära praegu ka selle, et õigused siis on, võivad olla väga erinevad. Kaks esimest, kes projekti eedviningu sõlmivad, on õpetajast administraatorid. Ülejäänud õpetajad on algul õpetajad. Ja võt see ongi see koht, kus kohas siis administraatorid saaksid anda õigusi juurde, ehk nende väikeste nupukeste juurest. Näiteks need on praegu kaks õpilast,
automaatselt algul on nad õpilased, nagu see Andre näiteks. Ja kui ma ta õpilaseks jätan, siis ta nii ongi, aga ma saaksin anda juurde talle õigusi. Ja siis see Joana on näiteks õpilane administraator. Ja vahe on nüüd selles, et Andre on minu õpilane ja mina saaksin tema kasutaja prügikastiga kas või ära kustutada. Aga Joana on teise riigi laps ja mina, vabandust, kustutada saab nagunii muuta, aga Joana on teise riigi laps ja mina tema andmeid ja asju tegelikult muuta ei saa. Välja arvatud seda õigusi, mis tal seal on. Et tema nime ja sinna pildi ja nende kallale mina minna ei saa. Aga mul on siis õpetaja administraatori õigus. Kui te olete lihtsalt õpetaja rollis, siis teile seda üldse ei paista. Teie ei saa ei muuta, ei kustutada õpilasi ja te ei saa ka nende ega teiste õpetajate õigusi muuta. Et administraatoril on alati siis tugevam roll ja see loomulikult on siin noh, jätkuvalt. Nõnda, need olid liikmed. Ja kuna me jõudsime tegelikult ülevalt kõik menüü läbi vaadatud vasakult paremale, siis see vaade on nüüd üks gruppide vaade, minu üks grupp. Ja seal on tegelikult täpselt samamoodi, et grupist ma rohkem juttu isegi ei teeks, vaid tore on vaadata, kui on seal keegi samal ajal veebis sees, nagu siin praegu, et kolm tükki minule lisaks oli veel sees. Ja kui te seal administraator seal grupis ei ole, siis ega te seal suurt teha ei saa, noh, nii-öelda muutusi, aga ja lehekülgi luua näiteks, kes saad minna ei ole, see lehekülgi ju luua ei saa, ei grupis ega Twinspaces, aga saab lisada sisu igale poole ja foorumites osaleda materjale panna. Mina olen jõudnud oma tutvustusega lõpuni. Kas keegi tahab miskit küsida? Ma panen siia ette ka kaks linki. Ühel lingil või oli mõlemal isegi, on võimalik eestikeelsed subtiitrid ka panna. Need mõlemad tutvustavad seda uut Twinspace'i. Üks on selline lühem variant, teine on selline veidi põhjalikum uuendustega variant. Ja vaadake, mis ma leidsin internetist enne jõulu. Et see on nüüd tõesti ühe inimese arvamus, aga ma isegi enne jõulu isegi ma kujutan ette, et ma jagasin temaga seda mõtet täiesti nagu oma peas. Ma ei laikinud ega sheerinud seda, vaid ma võtsin ta lihtsalt sealt maha. Sest kui enne jõulu tahtsid tegelikult õpetaja, no see enne jõulu ei tulnud muidugi, aga kui ei ta tuli siiski. Ta siiski tuli enne, sest õpetajad tahtsid kindlasti oma projekti partneritele soovida igasuguseid häid jõule ja panna mingeid vahvaid laste töid võib-olla ülesse ja lasta lastel seal sees võib-olla mingeid jõulusoove kirjutada. Siis ma usun, et nad olid ikka päris üllatunud, kui nad ei leidnud nagu seda eest, mis seal enne oli olnud. Et võib-olla siis sellepärast selline vahva soov. Aga ma panen selle siiski ära, et kuidas jäite? Ma arvan, et tegelikult on päris head uuendused seal. Võib-olla mitte kõik, aga mitu head uuendust. Kas kõik sai täitsa selgeks, et ühtegi küsimust ei tekkinud? Väike uuendus on jah, alati tegelikult tuleb kasuks ja tõenäoliselt on seal ka sisulisi mingisuguseid tausta muudatusi, millest meie ju ei tea midagi ja ei näe ja ei saagi teada.
et see asi kõik toimiks, sest Edwiningu osaliste arv ju tõuseb kogu aeg, et nad peavad seda süsteemi muutma nii ehk naa. Tarkust on meil nüüd juures ja tegutseme jälle nii uute kui vanade projektidega. Aga teeme siis selliselt, et kellel sai kõik selgeks, siis see ettekanne või õigemini veebiseminar siin salvestati ja ta tuleb ülesse ka pärast, et kui miski jäi arusaamatuks, siis saate järgi vaadata. Või siis vaadata tõesti nende videote pealt, et seal on ka väga selgelt ära öeldud. Suured tänud teile oma õhtut siin meie kõigi seltsis veetmast ja edu siis järgmise korrani ja vaheajani, mis varsti ju tuleb.